Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗн студире Ирина Константинова. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем кӑна тӑрса юлчӗҫ. Паян районти вӗрентӳ уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем пӗрле пухӑнса инноваци тӗлӗшӗнчен пӗлӳ парасси ҫинчен тата ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен калаҫу ирттерчӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне районти шкулсене 3211 вӗренекен килӗҫ. Вӗсенчен 345-ӗшӗ пӗрремӗш класа. Тивӗҫлӗ пӗлӳ парас тӗлӗшпе Канаш енри шкулсенче пӗтӗм условисем туса хунӑ, палӑртнӑ конференцире. Халӗ вара учительсен умӗнче инноваци тӗлӗшӗнчен ачасене ҫӗнӗлӗхсене вӗрентесси, унсӑр пуҫне шала хывнӑ пӗлӗве пурнӑҫра усӑ курма пӗлесси. Учительсенчен те маларах вара ҫак тивӗҫе ача сачӗсенче тӑрӑшакансен тытма тивӗҫ. Вӗрентӳ пайӗн ертӳҫи Юрий Алексеев шкулсен ҫитӗнӗвӗсене хакларӗ тата хӑш-пӗрисене тӑрӑшуллӑрах пулма сӗнсе каларӗ. Поставили масштабную задачу. Нужно нам что делать? Развивать цифровую экономику. Если мы отстаем в нас мире, мы, значит, будем не конкурентоспособными в сравнении с другими странами. То есть наша задача уже в стенах школ надо обучить элементам цифровой экономики. Что такое цифровая экономика? Обычно это представляет так, как коммерческая деятельность по производству и продаже электронных товаров и услуг. Сюда входят и онлайн-услуги, программное обеспечение, электронные книги, игры, реклама. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусене илес пулсассӑн информатика предмечӗпе пӗр ача кӑна экзамен тытнӑ. 11-мӗш класра вӗреннӗ 136 ҫамрӑкран аллӑшӗ физика предметне тытнӑ. Унсӑр пуҫне математикӑпа тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсенчен 18 проценчӗ пачах та экзамен тытайман. Ку тӗлӗшӗнчен ҫакна тимлӗхлесе вӗрентекенсем кӑҫал ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Конференцире кашни шкулӑн хӑйне евӗрлӗ аталану ҫул-йӗрне суйласа илмеллине палӑртнӑ. Янкӑлч тата Ухман шкулӗсем кадетсемпе патриотизм юхӑмӗпе ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ, Ухман шкулӗн директорӗ ҫак тӗлӗшрен Раҫҫей министерствин Тав хутне тивӗҫ пулнӑ. Кӑҫалтан вара Сиккасси шкулӗнче те кадет юхӑмӗ ҫуралать. Ӑвӑспӳрт Кипеч шкулӗ вара кӑҫал агрокласс уҫса ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тӑвать. Районта республика тата Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртусене хутшӑнса мала тухакансем те пур. Вырӑскас Пикших шкулӗнче экологи отрядне ертсе пыракан Римма Тимофеева вӗренекенсемпе ҫӗнӗлле ӗҫлесе пыни куҫкӗрет. Акӑ калӑпӑр, кунта вӗренекен Игорь Левый экологи тӗлӗшӗпе иртнӗ ӑмӑртура 200 ача шутӗнчен виҫӗ финалист шутне кӗнӗ. Асӑнса хӑвармалла, район администрацийӗн Почет грамотисене те, спартакиадӑсенче ҫӗнтернӗ шкулсене те чысланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем, паллах, районта пур. Ҫавӑнпа вӗсене тӗслӗх вырӑнне хурса пурин те тӑрӑшса ӗҫлемелле, асӑрхарӗ Владимир Степанов. Аслӑ категориллӗ учительсен шучӗ те районта ӳссех пырать. Архипова Людмила Алексеевна Янкӑлч шкулӗнче математика предметне вӗрентет. Светлана Нестеровна Смолина Шӑхасан шкулӗнче чӑваш чӗлхи учителӗ пулса тӑрӑшать. Вӗсене паян Чӑваш Республикин Тав хучӗсем парса чысланӑ. Чи ҫӑмӑлли вӑл. Эп ачасене яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеп. Вот тӑххӑрмӗш класс кӑларса ятӑм. Пӗлтӗр кӑҫал ҫӗнӗрен пиллӗкмӗш класс кӗтсе илеп. Чи ҫӑмӑлли вӑл ҫав ачасене ман мӗнле ҫав вӑхӑтрах йывӑр та вӑл, ҫӑмӑл та мар. Мӗнле те пулсан вӗсене пӗрремӗш кунранах, пӗрремӗш сехетренех ӑшӑ кӑмӑлпа юратса кӗтсе илесси. Стаж 25 ҫула ҫитет. Ачасене вӗренес шухӑшӗ пӗрре те чакмасть, ман шухӑшпа. Вӑл тата вӑйлӑрах ӳссе пырать вӗренес шухӑшӗ. Вӗсен питӗ темӗн те пӗлес килет. Пӗлӳ шайӗ вӗсене ну, пысӑк, пысӑк пӗлӳ илесшӗн. Тӗлпулура асӑрхаса хӑварнӑ ӗнтӗ, ҫамрӑк вӗрентекенсен шучӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал вӗсем улттӑн. Вӗсенчен пӗри Анастасия Бельская. Вӑл Сиккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Кунтах шкул пӗтернӗ, халӗ вара учитель пулса таврӑннӑ. Вӗрентекен пулас шухӑш манӑн шкулта вӗреннӗ чухнех ҫуралнӑ. Кайран аслӑ классенче тата вӑйланса пычӗ те эпӗ вара педагогика университетне вӗренме кӗрес тесе шутласа, вӗренсе пӗтерсе учитель пулас тесе шухӑшларӑм. Манӑн тӗслӗх вӑл ман вӗрентекен Александрова Елизавета Макаровна пулнӑ. Залра пухӑннӑ ҫынсенчен пысӑк пайӗ паян тав хучӗсем илчӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ пӗтӗмлетӳсем туса ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне тухма хатӗр. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче районти депутатсем улттӑмӗш суйлаври 21-мӗш ларӑва пӗрле пухӑнчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӗсем ҫичӗ ыйту пӑхса тухнӑ. Малтанах районта ултӑ-ҫичӗ уйӑх хушшинче пулса иртнӗ правӑна пӑснӑ тӗслӗхсене пӗтӗмлетнӗ. Шалти ӗҫсен пайӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрӑпа ҫакланнӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Ӳсӗрле тунӑ преступноҫ та хальлӗхе савӑнтармасть. Ҫул-йӗр ҫинче сиксе тухнӑ аварисен шучӗ чакнӑ, ҫав-ҫавах 42 ҫын аманнӑ, тӑххӑрӑн вара пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Бюджет тытӑмне те улшӑнусем кӗртнӗ. Хушма укҫа-тенкӗ тӗрлӗ программӑсене пурнӑҫлама. Унсӑр пуҫне 7 миллион тенкӗ ытла культура уйрӑмне килӗ. Ку вӑл ӗҫ укҫине тӳлеме те кайӗ. Вӑтамран культура ӗҫченӗсен 17 пин тенкӗрен кая мар илмелле. Пӗр миллион ҫурӑ ҫуртсем хушшинчи ҫулсене йӗркелеме кайӗ. Вӗрентӳ учрежденисене ӑшӑ туалетсемпе тивӗҫтерме усӑ курӗҫ. Тепӗр ыйтура районта ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем шутӗнче тӑракан лаптӑксене промышленноҫ шутне куҫарасси ҫинчен пычӗ. Ку тӗлӗшӗнчен депутатсем йышӑну тума васкамарӗҫ. Республикӑра лицензи илнӗ предприяти хӑйӑр кӑлармалли карьер йӗркелесшӗн имӗш. Палӑртнӑ ҫӗрсем психика тӗлӗшӗнчен пулӑшу паракан сывлӑх учрежденийӗнчен аякра мар вырнаҫнӑ. Район больницин тӗп тухтӑрӗ Рената Николаевна пациентсемшӗн сиенлӗ пулмӗ-ши тесе сӑмах тӑратрӗ. Ытти депутатсем вара ҫул-йӗр ватса пӗтермӗҫ-ши тесе сӑмахларӗҫ. Паянхи кун тӗлне вара палӑртнӑ ыйтӑва йышӑнусӑр хӑварнӑ. Ӑна малашне тимлӗрех пӑхса тухса тӗпчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Павлов. Уй-хирте тӑрӑшакансемшӗн халӗ хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫанталӑкӑн кашни ырӑ самантне усӑ курса уйсенче ӗҫ вӗрет. Кӗске тапхӑрта Канаш енри аграрисен 18 пин гектар лаптӑк ҫинчен тыр-пула пухса кӗртмелле. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхи акана та хатӗрленеҫҫӗ. Аграри секторӗн ӗҫченӗсем уй-хир ӗҫӗсене тимлесе тӑраҫҫӗ. Кашни кунах районти хуҫалӑхсене ҫитсе ҫӳрет. Кунӗнче Канаш пӗрлешӳн уйӗсене ҫитсе ҫаврӑннӑ. Кӗрхи культурӑсем 5 пине яхӑн. Паянхи кун те уборка ӗҫӗсем вӑйлӑ пыраҫҫӗ. Кашни хуҫалӑхрах тӗрлӗ ӗҫсем иртсе пыраҫҫӗ. Халь ӗнтӗ эпир Канаш ҫӗрӗсенче тӑратпӑр. Вӗсен виҫӗ комбайн хирте ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кунпа илсен 35% ҫапса пухнӑ. Ҫалхи ҫул эпир 550 гектар ҫинче кӗрхи тулӑсем пуҫтарса илмелле тата унсӑр пуҫне ҫурхисем 1200 гектар ҫинче пуҫтарса илмелле. Халь ӗнтӗ юлашки поле ку пирӗн пулать. 550 гектар кӗрхи тулӑ пуҫтарса илесси. Средний урожайность тухса пырать вӗсенчен 30 центнер пӗр гектартан. Виҫӗ экипаж ӗҫлет комбайнсем халь паянхи куна пирӗн. Кунсерен каждый кун пуҫтарса пырать. 180 тонна, 200 тонна средний урожайный урожай. Ҫанталӑк условийӗсене кура вырмана республикӑра ҫав шутрах Канаш районӗнче те кӑҫал юлсарах тухнӑ. Пӗтӗмӗшле вӑл виҫӗ эрнепе танлашать. Ҫав-ҫавах паянхи кун тӗлне ӗҫ кал-кал пырать. Район уйӗсенче пӗтӗмӗшле 40 комбайн ӗҫлет. Хуҫалӑхсенче пӑрҫа культурисене пухса та кӗртнӗ. Паянхи кунпа илсен пирӗн урожайность япӑх мар тесе каламалла, 25 центнер пухса ҫапӑнать. Кӑҫал 4600 яхӑн ҫӗрсем майланӑ кӗрхи культурӑсем акса хӑварма. Вӗсене те эпир пурнӑҫлама шанатпӑр. Вырма ӗҫӗсемпе пӗр танах аграрисем халӗ кӗрхи акана та тухнӑ. Кипеч тӑрӑхӗнче те ку тӗлӗшпе ҫӗнӗ ҫӗрсем ҫинче ӗҫ пырать. Темиҫе ҫул усӑ курман лаптӑксене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ. Путь Ленина хуҫалӑхра та акана тухма хатӗрленеҫҫӗ. Техника пӳрчӗ ӳкме кӑпӑш ҫӗр хатӗрлет. Кӑҫалхи ҫул Канаш районӗпе пурӗ 5930 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑварас пулать. Вӗсене акса хӑвармашкӑн 1503 тонна пирӗн тӗшӗллӗ тырӑсем кирлӗ пулаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Канаш районӗнче пурӗ тӑвӑрнӑ гектар ҫинче тырӑ акнӑ. Вӑл шутран Путленӗ хуҫалӑхра паянхи кун тӗлне 60 гектар ҫинче, ҫавӑн пек 30 гектар ҫинче Сормовти хуҫалӑхра тырӑ акнӑ. Эпир халӗ Путленӗ хуҫалӑх территоринче как раз ҫак хуҫалӑхра ӗнтӗ тырӑ акма пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех калас пулать, ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫул пирӗн 4 пин гектар ҫинче вӑрлӑх хатӗрлесе хӑвармалла ҫурхи вӑрлӑхсем. Вӑрлӑх хатӗрлес чӑнах та хуҫалӑхсенче аван пырать. Паянхи кун тӗлне каларӗҫ ӗнтӗ, кӗрхи культурӑсем вырса пӗтернӗ. Ҫавӑнпалан ытларах ӗнтӗ пирӗн акса хӑварас пулать. Пӗлтӗрхи пирӗн хӑтящий фонд вӗсем ҫав 500 тонна вӑрлӑха тӗрӗслеттернӗ. Культурӑсене ӗнтӗ пирӗн вӑрлӑхсене кӑҫалхи туса илнӗ вӑрлӑхсенчен акса хӑварас пулать. Кашни ҫӗршывӑн хӑйӗн символла сӑнарӗсем пур. Ку вӑл ялав, герб тата патшалӑх гимнӗ. Раҫҫей ялавӗн кунне ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑхасан салинче иртнӗ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Раҫҫей ялавӗ шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссенчен тӑрать тесе ача садӗнче вӗренекен кашниех калайрать. Патшалӑх символне, ҫакӑн тӗслӗ ялава, 1991 ҫулта йышӑннӑ. Каласа хӑвармалла, вӑл символ Раҫҫей ҫӗрӗнче тата маларах та палӑрнӑ. Шӑпах 90-мӗш ҫулсенче ӑна тепӗр хут йышӑннӑ. Уяв кунӗнче Шӑхасанти физкультурӑпа спорт комплексӗн умӗнче юрӑ-ташӑпа куракансене савӑнтарнӑ. Каждый из цветов этого флага символизирует все те качества, которые присущи нашему народу. Это честность, благородство и великодушие. Где наш флаг, там победа русского духа и справедливости. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.